Halo guys, welcome back to my channel. Kembali lagi dengan aku Treselia. Di video kali ini aku mau mukbang wafer nabati. Sebelum itu kalian jangan lupa like, comment, dan subscribe. Oke guys, kita langsung mulai aja. Aku udah sediain 10 wafer nabati yang isi dalamnya itu isinya 12 ya guys. Jadi kalau di total semuanya itu 120 wafer guys. Aku juga nggak tahu aku bakal habis atau enggak ya guys. Tapi aku pengen tantang diri aku untuk makan segini banyak wafer yang nggak pernah aku makan selama ini. Aku tuh makan wafer itu maksimal itu 3, dan menurut aku tuh udah banyak banget ya guys. Apalagi aku makan ini 10 sekaligus ya guys, dan beraneka rasa ya guys. Jadi itu aku mau coba rasa keju, coklat, pink lava, dan raspberry ya guys. Sebelum itu kalian jangan skip video aku guys, kalian tonton video aku. Penasaran kan aku habis atau enggak? Langsung aja kita buka nabatinya. Ini guys, ini udah semuanya aku udah buka. Wow, banyak banget ya guys. Aku bakal makan ini semuanya guys. Aku juga nggak tahu sih aku bakal habis atau enggak. Kalian jangan skip ya video aku. Nonton video ini sampai habis. Aku bakal habiskan ini semuanya 120 wafer guys. Oke, langsung aja aku mulai ya. Ini rasa pink, rasa raspberry guys. Makan kalau banyak guys, 2. Kita makan nih guys. Wah, sebenarnya sih aku bakal habisin ini banyak nih guys. Ini rasa raspberry. Wafer yang nabati yang sebaru, yang baru aku cobain loh. Enak sih rasanya. Ini aku bakal habisin semuanya.
Ini videonya tanpa aku skip ya guys, ini non skip bakal habisin 120 wafer sekaligus hari ini juga ya guys. Aku kayaknya udah makan tiga tapi wafernya nggak habis guys, banyak banget guys. Kan nggak mau kurang kayaknya, sebanyak aja. Ini kebanyakan coklat guys. Coklat.
Terus aku lalu makan banyak-banyak, tiga habis gue masih banyak aja nih guys.
guys, gila guys. Gila kan banyak, satu aja guys, masih tetap banyak guys wafernya. Guys, parah banget guys. Belum makan banyak-banyak, segini banyak wafernya masih banyak guys, belum habis-habis guys. Saya pengen aku udah gak sanggup lagi guys. Aku udah enak banget makan wafer segitu banyak, kayak muntah rasanya guys. Jadi aku bakal hentikan makan wafer ini ya guys. Aku udah gak sanggup lagi rasanya untuk melanjutkan channel ini guys. Masih ada nih guys, masih banyak. Oke guys, ini itu aja video dari aku ya guys. Sebelum itu kalian jangan lupa like, comment, dan subscribe ya.